Croeso chi yma. Wrth i ni barhau I geisio paratoi'n hynny ar gyfer y dathlu y dydd mawr pan da ni'n cofio Iesu yn cael ei eni. Ar wythnos da ni wedi cyrraedd y thema fawr yma o addoli. Da ni'n cael yn hannog bob amser I addoli Duw, ond yn arbennig yr adeg hon o'r flwyddyn, da ni'n cael clywed y mawl mewn carolau a gwasanaethau ar hyd a lled y wlad ac yn wir ar hyd a lled y byd. Rwan, pwy ydy'r Duw yma sy'n mynnu yn bod ni yn ei addoli fo? Pam yn bod ni'n cael yn gorchymyn yn wir nad oes neb arall I gael ei addoli, ond fo. Mae'n swnio fel rhyw deyrn mawr sy'n mynnu I fod o'n cael y sylw I gyd a'i fod o'n cael ei roi yn y canol bob amser. Rwan, mae yna ddau reswm fel arfer y bydd rhywun neu rhywbeth yn cael ei addoli. Ar y naill llaw, ofn a dychryn. A dyna welwn ni'n llawer o'r hanesion am y dduwiau'r byd. Yn ywylliant Groeg ar enghraifft, roedd rhaid talu sylw iawn, dilyn defodau arbennig ac aberthu mwyn cadw'r duwiau'n dawel. Oedden nhw weithiau'n rhyfelau I gilydd heb sôn am bod nhw'n arllwys I dig yma ar y ddaear. Ac felly, os ydych chi'n mynd ar daith ar y môr, peth olaf ydych chi eisiau ei wneud oedd digio Poseidon, diw'r môr. Oedd yn ddigon afriwiog I dymer gan greu stormydd mawr ar adegau. Yr un modd, byddai'r Cananeaid yn aberthu mwyn diogelu bod y cynheuaf yn mynd I fod yn ddigonol, rhaid rhywsut tawelu'r duwiau byr I tymer hyn, a hynny weithio mewn ffordd mor ofnadwy ag aberthu plant neu pobl iddyn nhw. Ond ar y llaw arall, mae yna reswm arall dros addoli. Os ydych chi'n gweld rhywbeth rhagorol yn yr un sydd i'w addoli. A phan draw ni at Dduw'r Beibl, yn sicr mae yna gymaint amdano sy'n denu yn mawl a'n gwrogaeth. Taswn ni'n meddwl am ei allu a'i fawredd fel crewr, be fedrwn ni'n neud, ond rhyfeddu, mae'r nefoedd yn datgan gogoniant Duw ar ffurfafen y mynegu gwaith ei ddwylo ef. Ond mae'r Beibl am i ni sylwi ar rhywbeth gwahanol, ar ei gymeriad. Mae am i ni sylwi ar ei sancteiddrwydd ar y naill llaw. Dyma'r un y mae seraffiaid yn cuddio I wynebau ger I fron gan ddisgleirdebau o goniant, a maen nhw'n gweiddi allan sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd. Ond ar y llaw arall, mae'r Beibl yn galw I ystyried I natur yn ei ymwneud â ni. Yn yr Hen Testament, disgrifiad welwn ni'n fwyaf aml ydy mae trigarog a graslon yw'r arglwydd. Hwyrfrydig I ddig, nid yn ddiamynedd fel y duwiau eraill oedd yn cael ei addoli, mawr o drigaredd. A dros ar un man y gwelwn ni hyn yn fwy clir nac yn y baban a anwyd ym Methlehem. Dyma'r Duw sydd ganddo'r gallu I ddileu'r ddynoliaeth mewn eiliad am I gwrthryfel yn ei erbyn a'r llanast da ni wedi gwneud o'r byd. Ond yn lle hynny, daw atom un byd. Daw'r gair tregwyddol yn gnawd. Daw atom yn addfwyn ag ostyngedig o galon. Yn dyner I agor llygaid y deillion. Peri'r cloffion y lamu. Yr un sydd yn dod heb dorri corsenysig na diffodd llun sy'n mygu, yn rhoi I law ar y gwahanglwyfus i'w iachau. Oherwydd, dyma'r bugel da sydd wedi dod I roi ei einios dros y defaid. Duw cariad yw. Daw atom fel cyfaill I ddwyn cymod rhyngddo ni a fo ei hunan. Ie, dyma gyfaill heiddau garu, a'i glodfori'n fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Oherwydd mae nid fwyn ei hunan y daeth I lawr o'r nef, ond rhoi hyn yn aber dros eraill wnaeth fe. Nid ei addoli mwyn tawelu ddigofaint ydyn ni'n ei wneud, ond oherwydd I fod yn dduw mor rhyfeddol, mor gariadus. Mae o'n dduw i'w ofni ar un olwg, ond yng Nghrist mae wedi dangos mae rhyw barchedig ofn yw hwn, sy'n dod ochr yn ochr â chariad a rhyfeddod, am iddo yn cofio
a'n caru. Fel mae'r garol yn dweud, Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn, Duw syndod ddarf ei ganfod, trefn gollyngdod in ein llawn. Duw ryfeddir, iddo cenir gan drigolion nef a llawr, tra bydd Iesu, fu mewn gwyledd yn eistedd ar yr orsedd fawr.